Koj xav li cas? Poj niam noj rau lawm. Vim li cas koj tsis hlub koj thiaj li xyaa ntau, koj ho tso thuam li thiab? Yog li ntawd puas yog kev hlub thiab? Tsis yog. Ok, poj niam, koj txhob tua kuv es kuv mus tom ko kuv mus kab mas kuv mus ib tsam nyob los mas tom mus kiag kom koj los tom ib mus tsev lawm. Tsis yog kev hlub tseeb. Sib pom los tias tsis yog tias kuv txawj pub qhia zoo tshaj plaws tiam sis yog kuv tsis muaj kev hlub mas tsis muaj nuj nqis dab tsi li. Yog hnub no yog kuv tuaj ntawm no kuv pub qhia zoo tshaj plaws tiam sis kuv tuaj qhov twg txhua lub rooj tshawb siab tiam sis nej tsis pom nrog kuv, nej puas ntseeg? Tsis fwb me, tej thaum thaij thiab tej tshuav ib qho tab sis lawm. No kuv mus rau qhov twg kuv coj niam xib hwb rau qhov twg kuv tias tso nyiaj koj nrog kuv pw tom kev, koj nrog kuv pw tom kev. Noj mov wb tus tau noj, tshaib wb tus tau tshaib. Sib vam ntsoov peb mus, sib vam ntsoov peb mus xav pas, yuav tau ob lub tshuaj rau niam xib hwb, peb caij tsheb qhuav tsheb, sib vam ntsoov rau niam xib hwb noj lawm. Hnub no niam xib hwb tsis lob tshuaj noj, niam xib hwb qhuav tsheb, ntsoov tias niam, yog muaj kev hlub dlhau lawm kuv ntshe cov tshuaj no lawv tsim nyob tsam tsis zoo. Koj ib leeg haus ces nyob koj tsam koj pais ces kuv ho tsis tau nrog koj pais, koj tus haus hnub no koj thiaj tsis tau haus koj thiaj ntuav tsheb. Kuv ok, sib vam ntsoov pw tsaus siab koj los lus na. Nws haus qhov tsheb ntuav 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 li na, yeej yog li sib vam ntsoov tias kuv ntshai koj tsam lawv tsim tshuaj nyob tsam yuam kev ces koj tus noj tuag koj tus. Ua rau poj niam txom nyem kawg nkaus, niam xib hwb txom nyem kawg nkaus tiam sis lawv kuj hais no, kuv mas tsis tshua. Hnub no ib txoj kev ntseeg hlub tseeb sib pov lauj hais li cas? Koj yuav txawj hais lus rau toj roob hauv pes tsav mus ua ke lossis tom lub qhov rooj no tsav mus nyob rau kev los yog koj tsis muaj kev hlub yeej tsis txawm tseeb dab tsi los rau koj tus kheej. Hnub no kuv tuaj no kuv yuav hais tau kev hlub npaum li cas tiam sis kuv tsis hlub kuv tsev neeg kuv yeej ua tsis tau, qhov no tsis muaj qab hau tsi. Hnub no peb cov thawj coj peb cov ntseeg sawv daws peb yog cov ntseeg tiag tiag, yog peb hais tau tias cov ntseeg muaj tswv zoo tshaj plaws tiam sis peb tsis muaj qhov zoo tshaj plaws no peb hais puas tau tsis tau? Txoj kev hlub sib pov lauj hais, yog li ntawd yuav ua li cas thiaj yuav ua tau? Txoj kev hlub sib pov lauj hais, tus muaj kev hlub nws tsis chim xaiv, nws tsis khib leej twg, nws tsis ntsuab leej twg. Txoj kev hlub ntawd nws ua tau siab ntev. Yog li ntawd ib tug ntseeg peb yuav tsum paub sib pov lauj hais yog kev hlub nyiaj taug ib puas yam txwv. Thaum muaj teeb meem tuaj peb tsum nyiaj taug. Yog li ntawd peb ua tshwj li ntawd, ua niam ua txiv nyob rau qhov lub cuab lub yig tej thaum peb sib ntau yam teeb meem tsaug. Tiam sis thov hais tau tias peb yog ib tug ntseeg Vajtswv kav liam peb tsaug rau tej no yog teeb meem sab nqaij tawv xwb, ntawm Vajtswv zoo kawg nkaus Vajtswv tsis pub peb tsaug. Tiam sis Pov Lauj thiaj tias kev hlub tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv peb lub neej. Kev hlub yog ua tau siab ntev, thim saib tau lwm tus, fwm luag, saib luag rau nqe, qhov no thiaj yog kev hlub. Kev hlub tshwj nkawm yeej yog li ntawd, yog koj hlub koj tus niam tsev lawm, tseem yog hais tias koj noj mov zaub tsuag xwb los koj tus niam tsev yuav zoo siab tshaj plaws. Tiam sis Paj Lug tau qhia tias yog nej tsis muaj kev hlub los nej noj nqaij puv nkaus ntug vab tej qhov tsau puv nkaus los yeej tsis zoo dab tsi, puas yog? Yog muaj kev hlub los noj mov zaub tsuag tseem zoo tshaj, puas yog? Nej puas tau? Nej cov no npaum no nej puas tau? Thaum twg nej ob niam txiv nej tua tau qaib, txuav tau xav rooj es nej tsav ncauj ib tug noj tus tsis noj, nej puas noj puas qab? Ua dua thiab os. Ua dua. Ib ua dua thiab, niam txiv ua dua thiab, kuv nco ib ua dua thiab. Thaum ua nqaij, xav xav ua nqaij no, muaj kev hlub hais li no, ua tau nqaij no hais ob lo lus no ua chim lawm. Kuv tsis noj, kuv mus lawm, niam txiv, koj mus, kuv noj tsis tas, noj tsis tau. Kuv ces zaum no nws txhob ua. Kuv xav tias nej tshuav tus no nej tsis tau ua dua. Ua thiab. Yog li ntawd sib pov lauj thiaj li tias kev hlub tseem ceeb tshaj plaws, ib tug neeg muaj kev hlub tshaj plaws, nkawd niam txiv tswj nkawd kev hlub mas tseem yuav tsum tau sib hlub. Ua li kuv hais, xej plees, luag lwm tsav neeg luag nyob dawb paug, luag hlub luag tus, tiam sis kuv tus tseem yuav mus ua teb los tsis txij muag los yog kuv tus, yog es kuv tsum tau hlub. Hais txog kev hlub, tej thaum nej hnov kev hlub tseem ceeb tshaj plaws vim li cas kev hlub tseem ceeb. Nej hnov ib zaj lus, muaj ib tug niam tsev nyob pem Suav teb na, ob tug txom nyem na, ob tug tsis muaj noj tsis muaj haus, tus txiv mus yos hav zoov tag li tag li, nws muaj tib tug qaib dib thiab muaj tus muam tom nkuaj xwb. Ib tsam nom tuaj saib lub zos li lub zos no, cov nom tuaj txog, nws tsis muaj dab tsi, nws muaj qaib dib coj tua rau cov nom noj. Yog tsis cov nom mus zoo li phim tauj tid, cov nom tab tom yuav ci tid los txog, ua qaib dib ne poj niam, koj tsis nyob tsev, cov nom tuaj kuv muab tua li noj tas. Npo tas yam lus ntsia ploj muab tsim hauv ntaus ua dua tsis. Cov nom ua tsis tau cas, poj niam tis ua cas na, rov qab mus xauj saib. Rov qab txog, tsis tau nug xwb. Ua li cas, ua li cas? Tus poj niam teb kiag tias, yog twb yog koj tsis nyob tsev, kuv tus txiv tsis nyob tsev, nej tuaj, kuv muab tus qaib dib tua nej noj. Es nws tias tsam tsis muab tus npua tom nkuaj ho muab qaib dib tua nej noj, nws thiaj muab kuv ntaus xwb. Yog li ntawd ces muab ib tsam kiag ua na. Muaj txiv ntawm tsa kiag ua no kav lub teb chaws. Kev hlub thiaj tseem ceeb npaum li ntawd. Kev hlub thiaj yog qhov zoo tshaj plaws. Thiaj li npaum lub poj niam ntau. Ua lub neej zoo mas yog tau los ntawm kev hlub xwb, tsis muaj ib yam li neb nyob twj ywm kawg. Ua neej nyob yog li ntawd peb txhua tus poj niam txiv neej peb thiaj ntshai kev hlub tag npaum li. Peb thiaj ntshai lub neej zoo npaum li ntawd. Lub neej zoo los ntawm kev hlub, lub neej zoo yog phua rau luag phua. Hnub no kuv tus no tuaj no, kuv tsuas pheej tus qhuam ua peb los xwb, muaj zog leej ntev ntau xyoo. Hnub no kuv tuaj pom nej cov niam tsev txiv tsev no zoo nkauj zoo nraug, nej siv zog kub siab rau dab tsi no kuv ntseeg hnub no mus tod nej cov ntshav qab zib kev mob kev nkees ploj tag lawm. Yog nej yuav tau zoo siab tshaj plaws, Tswv qhia txog kev hlub no ua rau kuv zoo siab tshaj. Ces tsis muaj noj wb na tuav tej txhua qhov ntawm txoj kev ntseeg ntawm tsev neeg no. Lawv yuav muaj yog lawv feem pluag wb sib hlub. Nco ntsoov sib pom loj tias, yog koj tsis muaj kev hlub koj muab koj lub tsev rau luag, yeej tsis muaj lub neej dab tsi no puas yog? Puas yog li ntawd? Hnub no kuv yog ib yawm nyob hauv lub zos no kuv tsum tsawv muab nej txhua yim no mas ntaus ntsais lawv tawm vaj tawm tsev, muaj kev hlub koj muab kuv muab qaib muab npua nej yuav tua noj luag puas ntseeg? Tsis ntseeg li, dag xwb. Hnub puav yawg vim tsev yawg ntaus peb seb koj muab nqa, puas yog li ntawd? Puas yog? Hnub no kuv tuaj nyob nej zos no kuv tuaj txog nej pem ntawd muab nej los mus peb noj nqaij hauv tsev kuv muab nej ntaus ntsais rau tsis tag kis, muaj nyiaj nej mus yuav qhob noom yuav tej los peb haus sub seb nag hmo kuv ua tshom nej lawm nws muab tsis ua, koj tsis haus dag xwb os. Lwm hnub yeej rov tuaj yeej ua yeej npaij kub. Kev hlub thiaj yog yam tseem ceeb tshaj plaws. Kev hlub yog yam uas nyob tau ib txhis. Kev hlub yog koj tus tswj tus nkawm, tsis yog koj tus tswj tus nkawm txawm li luag kuv hais lawm, luag ib sib hlub, kuv tus poj niam muaj lub qhov muag li twb yuav kuv xav kuv txais no. Ua yog li ntawd, mus kev thaum ua hluas nkauj kuv tsis nco saib, mus kev mus ntxiv ib tsig tawv ve yog kuv xaiv tau, kuv xaiv tau tsig tawv xwb. Thaum koj mus kev tua tua tseeb lawv tus ntsaug zaug kuv tus koj no kuv tias tus koj koj, yog koj tseem xaiv tus thub nkauj ntawd cov ces koj yeej tsis paub yog. Koj niam koj los lawm ua tsis tau thov txim kuv hais yuam kev, yog nej sib los nej ua teb los yuav tsum yog tus txaiv ho yog. Yog li ntawd kev hlub tsis thiaj li. Ib tug niam tsev thiab txiv tsev sib ntaus, tus niam tsev ntawd zoo nkauj tshaj plaws li os. Ob tug pom sib ntaus es, ub, yawg poj niam ntawd zoo nkauj los cas yawg muab ntaus ne, yog kuv poj niam kuv tau yuav poj niam ko mog kuv muab ev xwb. Niam xib hwb chim kiag, cuaj lub sij hawm, koj xav yuav nws poj niam, ua kuv lam tso dag tiag tiag li thaum ntawd peb ob peb niam nyob ntawm ho. Nws ntawm kev hlub thiaj tsis tsiaj no. Tej thaum peb hais lus xwb cia li yuam kev yog xav tias yuav qhia kom yuav hlub yawg poj niam no koj tsis nco qab. Li peb nco ntsoov peb cov thawj coj cov xib hwb hais rau cov niam tsev peb muab ua kev hlub txhaj tias qab liam nej tsis hlub peb mam hlub txhob hais los. mas muab tav mus hais xwb. Ces thov Vajtswv tsis hlub koj thiab ces peb pes ntseeg hlub koj cov ntseeg txhob hais no tias lawv tsis hlub kuv mas hlub koj, txhob hais. Yog li ntawd ib txoj kev hlub uas Vajtswv hlub peb, Tswv Paulus hais kev hlub tseem ceeb muaj nqaij, tsis khib, tsis ua phem rau leej twg, muaj kev hlub ua tau lub siab ntev, yog qhov kev hlub tseeb. Txhua yam yog koj tsis muaj cov no nyob hauv koj mas tsis yog kev hlub tseeb lawm. Peb cov ntseeg sawv daws, peb yog cov ntseeg Vajtswv. Yog hais tias peb tsis ntseeg Vajtswv, peb mus thov ib tug neeg tuaj mus muab Vajtswv txoj lus li no xyov peb yuav ntiav. Nyob rau peb teb chaws no mas ywj yooj yim nyob rau teb chaws Amelikas, yog ob niam txiv twg yuav siv ncauj, yog li ntawd koj yuav tsum thov tau koj lub neej yuav tsum ntiav kws Lij Choj tuaj hais. Koj tsum ntiav kws Lij Choj los lawv tuaj hauv tsev nrog neb ntuas, neb qhov teeb meem qhov twg los neb kho, kho tau npaum nyiaj. Yog li ntawd peb cov Vajtswv lees lej lees num mas peb tsis yuav hais na, peb tseem tuaj thab nej thiab na, peb tseem kho kom nej sab hauv sab na. Qhov no yog li cas? Vim yog Vajtswv txoj kev hlub es peb muab pub dlawb rau nej, kom nej tshuab tu tau txoj kev hlub ntawd. Txoj kev hlub ntawd kuv pom nej sib hlub xwb ces kuv zoo siab tshaj plaws. Nyav hais txog txoj kev hlub no kuv xav tias nej txhua tus nco ntsoov Tswv Yexus kom peb sib hlub los ua neej ua tswv, peb nyob ib pliag xwb. Kuv cov niam sib hlub yuav sib yuav xwb, tam sim no kuv twb yuav 30, tam sim no kuv twb yuav 50 li xwb, twb yuav dhau, zoo lub hnub twb qaij rau kuv. Yog li ntawd, nco ntsoov nej cov tseem hluas, nco ntsoov nyob rau sab xwb, txhob muaj tej yam tsis zoo. Nco ntsoov, yuav li cas thiaj yuav dlaim tau peb yam teeb meem ntawm peb txoj kev sib hlub no? Yuav li cas? Thib ib, koj cov lus thaum koj tus hluas nkauj hais rau koj, tsov tig tsis hnub koj yuav ua tus lawm tsis xav tso li, hais zoo xwb los cov ntawd xwb pom los tias dag xwb. Yog koj hlub kuv npaum li thaum ntawd kuv twb tsis yuav li tus, koj twb tsis tso kuv khiav mus yuav tsiv lawm. Yog no koj hnov qab cov lo lus koj no, puas yog? Yog tsis ces, hnub koj yuav tus ni mus yuav tus ni tsis tshua tsheej haj no, thaum no muaj xov tooj na. Tej hnub na, kuv tus nkauj ntawd, es dag kuj lawm, tseem faj thiab tsis teb. Peb cov ntseeg nco ntsoov, yog nws hlub koj, nws tsis txaus koj ib zaug ne cov hluas na. Yog nws hlub koj, nws tsis khiav koj lawm na. Yog nws hlub koj tiag tiag, tsiaj tus tus niam kuv tsis pub li os xwb los tsuas hais ces yog yuav mus phais zeeb, yam hav dej yuav tuag los tuag kiag no. Koj ua poj xib mus ua ntse no nyob kiag no. Yog tias koj twb yuav mus yuav lwm tus, koj tseem sau khoom tsab tis nyav tuaj kuv los koj txhob muaj plhu lawm, tias poj niam os kuv tas. Tsis tseem ceev. Yog peb tsis ceev faj tam sim no, lub no yuav los mus tseeb koj tus poj niam yuav, yuav los tseeb koj tus txiv yuav na. Lub no tab tom liam sim rau peb txoj kev ua neej tam sim no. Yog leej twg paub ntshai Vajtswv thiab xav ua lub neej zoo, nkawm niam txiv tiag, kaim tau nej lub caij ua ke. Hu xov tooj mus kuv pom, hu xov tooj kuv hnov koj cov lus, txais tsab tis nyav koj tham lus koj kaim kuv, txais tsis tau na, lub neej yooj yim. Tiam sis peb cov poj niam tsis tsuam, peb tsis paub kaim, peb tsis mas tham tham hluas nkauj mas mus tsuam nyav dais tas li tsis paub. Xav ua ke, tseem kav los twg nyav ti, peb ob niam txiv ob tug ua teeb meem tub tib tuaj, poj niam nrauj nrauj poj niam, niam tau nrauj tau yuav thiab, ua rau tib tuaj tas ua no tas, tsis tham kuv tsuj tau tas. Muab tsis tham kuv tham, es ua ntej tham nej tej ua phem no, peb xov tooj xov tooj no, tham kuv koj no xov tooj no, peb yog kuv tij no, qhov twg txhaum no, kuv txhaum no, kuv ho tawm kuv plab los yog yuav txhaum no yuav li cas, qhib kiag tias koj niam koj tsis txiaj xwb na, koj tham lus koj, kuv muab tsis yuav koj. Koj kawg li kho tau xwb yog. Yog tias poj niam tsis ntse li tso qeb ntawd, hov ntawd ntxauj lawm yog. Kwv tij khuam tus tub, yog tub mas Tiam sis qheb kev tau maiv no, yog tham tus poj, tus poj no tus tsis tham tsis tau tsis tau. Mloog nqaij tas puas txawm xeev mloog li, nws yog peb caug nqaij, nej ntxhais, koj 50 nqaij, kuv niam, txhob txwv, tsis txwv tsiaj, tsis txwv tsiaj, hnub no koj tseem tsis tau nyob. Ua cas kuv muaj xu teeb ntsuav koj xwb las. Yog li ntawd xav kom peb sib hlub los ntawm txoj kev txeeb, txoj kev txeeb ntawm no yuav pab tau peb txoj kev neej. Tswj nkawm yog ib lub chaw ntsaug rau koj niam koj txiv. Yog koj niam koj txiv, koj yog ib tug tub rau koj niam koj txiv los koj yuav tau tsim txiaj mas yog nej sib hlub. Kuv hais li no nej, Vim txwj los nam pub yog nws yog kuv ib tug tub hlob xwb, kuv cia siab rau nws heev.